Siti Auliyawati Curug Ijen 10 Oktober 1994. Musia Desa Padan 8 Februari 1992. Misria Desa Tukuru 25 Februari 1995. Siti Martia Anu Duduk 2 Desember 1969. Mai Nurdina Afra Buklo 13 Oktober 1994. Dewi Susanti Gampung Barat 9 Januari 1993. Santri Farimah Putra Cane 14 September 1995. Sauda Sagom 31 Desember 1992. Nisarul Fadila Timur Aceh Besar 10 Januari 1993. Nuraida Gampung Tutung 25 Mei 1994. Zuhra Pondok Sayur 1 Oktober 1993.